Hai rimchaksoa sakantikon, da·alde Sunday, indakeming Sunday is a holiday, aro na·song sakanti sakprakon angni nambegipa pringnam. Indakeming da·o recently, Turkey-ni President Erdogan, bang·jaha Israel, Turkey-koba attack ka·gen ine Israel-ko matangataha. Na·songna article-koba anga mesokatjolenga ia nibo. Erdogan claims Israel will come for Turkey if it defeat Hamas. Manede Israel Hamas-rangming dakrike amani ja·man Turkey-koba attack ka·gen. Da·o directly war-o Israel aro Turkey involve ong·na nanga ong·ode ia war aro bate escalate ong·kugen. Una agre India aro Pakistan-de namen chel·aosa indiba ia ge·gni country-rangba ia war-o, manede Israel aro Turkey war ong·bebena nanga ong·ode Pakistan aro India-ba chel·aoni ong·genchimoba involve ong·ani chance gnang. Da·o ia gimikkon an·ching name daken ma·sianggen, but before we begin, da·alba anga na·songo mingsa question sing·atenga. Indakeming question-an ong·a Robert Fico. Ia topic-ni kosako anga video tariatmanaha, na·song sakantian ma·siaigen ineming anga chanchiata. Indakeming ia Robert Fico minggipa mandeara badia country-ni Prime Minister-chim? Indakeming iano na·songna option-koba mesokatenga. Option A ma, B ma, C ma, ma D ma? Serbia ma, Slovakia ma, Ukraine ma, ma Poland ma? Comment section-o comment ka·e aganatbo, man·jaoba anga video-ni bonangachibra answer-ko on·ataigen. Okay, da·o Israel aro Hamas war-ko niata ong·ode jachetrang gapaengaha, da·onaba war namkujaenga aro Israel Hamas dolrangko bon·chipatna man·an man·kujaenga aro da·ode batesa Hamas dolrang bang·rorobaengaha, chao ba·roroengaha. Jegita man·a Israel attack ka·ade ka·engaha, jegita man·a bombing-rangba ka·engaha, destroy-rangba ka·engaha, indiba Gaza-oniko Hamas dolrangko Israel pura clear ka·na gita dake man·kujaenga. Hamas dolrangna support ka·gipa dakchakgipa Iran-san support ka·enga indake ong·ja. Turkey-ba iano bang·en dal·en support ka·enga, namen dakchakenga. Da·oba sak 1000-rangna batpile Turkey-chi Hamas dolrangko sanani bananiko ba treatment-rangko dakenga Turkey-ni hospital-rango. Da·o jen somoio Erdogan-ko na·ara maina Hamas dolrangna support ka·enga, maina bisongko treatment ka·enga ine sing·aniko dakon, Erdogan-ni aganani gitade ian bangki gipin country-rangna Hamas dolrangara terrorist ong·naba gnang, indiba angnade ba Turkey-nade ia Hamas dolrangara ian terrorist ong·ja. Bisong bisongni rights-nasa dakrikenga. Mainanoba Gaza-o bisong skatang dominate ka·enga, bisong ruling ka·enga ong·ja. Gaza-o proper election ong·atachim aro public-rangni ong·en bisongko seoke ra·mangimin ong·achim. Da·ode uni a·selo ia processing-ni gita niata ong·ode Hamas dolrangara Gaza-o capture ka·enga, Gaza-ko dominate ka·enga, indin ruling ka·enga indake ong·ja. Public-ni ska gitan dilchina leader songani a·selosa bisongni ong·eming Gaza-ko dilengachim. Da·ode uni a·selo gipin country-rangna terrorist ong·naba gnang, indiba chingnade terrorist ong·ja, chinga treatment ka·enga aro bang·e ka·kugen aro free-oba ka·e on·gen inerang agansrangataha. Uni ja·mano Erdogan, terrorist-de Hamas dolrang ong·ja, terrorist-de Israel dolrangsa, Israel-rangsa inerangba potataha. Skango ancient Israel-ko gisik ra·e, ancient Israel-ni chasongo jegita area-rangko Israeli Empire capture ka·achim, ba jegita a·a area-rangko Israeli Empire sason ka·achim, da·ode uko gisik ra·aisa da·orangsa Israel-ara ua jegitaba ancient Israel Empire-ni chasongo area-rangko man·achim uko ra·sekpilna gita dake ja·kuko de·baenga ineba potataha. Da·o ancient Israel ine ina ong·on on·tisa confuse-rang ong·anga gita dake dakamo. Da·o name dake niata ong·ode chong·motan Israelni manderangni claim ka·ani gitade ancient Israelni chasongo ia nibo, ia map-o na·song jegitaba area salaniko nikenggipa, da·ode ia gimik Israeli Empire-ni sason ka·gipa chimna, ba ia a·a area gimik Israeli Empire-ni chimna. Aro da·onaba bang·a Israeli manderang ia gimik area ba ia gimik a·ade Israelnin ong·na nanga inerangba claim ka·giparang dongkuenga. Ia map-ni ning·o na·song uchi side-chibara konachibara ia kai nikenga, anga highlight ka·eming mesokatenga. To ia nibo, iano na·song nikengaba Anatolia ineming chong·motan uno mitingode Anatolia inesa mingachimna, ba mingachim ia Turkey-kora. Da·ode unoni freedom ong·e independence ong·baa ja·mansa Turkey ineming biming donaha aro da·oba Turkey-ni manderangde Turkey-kora Turkey ine donja, an·chingsa Turkey ineming dona, bisongde Türkiye inemingsa dona dakskaa. Mane Turkey ong·ja, Türkiye, ye ingipako last-o donskaa daka. Da·o Erdogan-ra ia ancient Israel-ni map-ko nie aro da·oni Israel-ni sason aro bichal ka·aniko nie, jekai West Bank-rangko ra·seke ra·engaha, Palestine manderangko so·otengaha, rikalna amtokatengaha, una agre Gaza-koba da·o capture ka·engaha, da·o iarangko nikani gitade maiko dakna miksongenga Israel-ara. Skangni bisongni ancient Israel-ni chasongo baita area-rangko man·achim. Da·o indita area gimikko ra·sekpilna inen bisong indirike dakengaha, inerang potenga. Okay, da·o iarangkode ma·sijok, indiba India aro Pakistan-ra mai dake involve ong·gen, ong·a ong·ode, mai dake possibility donggen ine nangode nibo. Pakistan mai dake involve ong·genchim, uni giminde anga na·songna gitcham video-ona aganatmanaha. Pakistan already Israel-ko warning on·aten donenga. Je na·song aro bate war-ko escalate ka·angna nanga ong·ode Pakistan. Mane chinga direct involve ong·gen, attack ka·gen inede aganatja. Indiba strategically na·song ma·sichakaibo. Da·ode indirike warning on·atarang gnang. Da·ode uni a·selo direct-an involve ong·angen ineming nikataenga. Aro uchi Israel aro Turkey war ong·bebeaniba chance gnang. Turkey-ko da·ode attack ka·jawa oe Israel, indiba in the future attack ka·ani chance gnang. Mainanoba da·onin Israel aro Turkey-ni relation chong·motin be·angbebeengaha. Israel aro Turkey an·tangtangni diplomats relation-koba be·ataha. Diplomats-rangkoba saksa sakgipinni country-o dongrikjaengaha. Uni ja·mano trade ka·arangnikoba suspend ka·grikataha. Una agre saksa sakgipin country-ko, saksa sakgipinni prime minister-rangko, president-rangko, na·a dictatorship, na·songsa terrorist ong·ode ong·gen inerangba potgrikengaha. Da·ode uni a·selo da·o ong·ja, indiba eventually war ong·angani chance gnangbebea. Da·o India mai dake involve ong·gen ine na ong·ode nibo. Re·baenggipa sal somoirango da·onin a·bachengengaha, bang·jaha, Israel-ni ong·eming changsade aganatmanaha je na·song Hamas dolrangko terrorist ineming declare ka·bo ine. Chong·motin an·chingni India-de da·o dipatnade Hamas dolrangko terrorist declare ka·ani dongkujaenga, designated ka·kujaenga. Indiba re·baenggipa sal somoirango aro bate Israel-ni ong·eming, US-ni ong·eming Hamas dolrangko na·song terrorist ineming declare ka·bo. Andake dongaiode ong·jawa side choice ka·telna nanggen ine bang·e aro dal·e pressure on·gen. Da·ode uni a·selo aro ua situation-o India involve ong·ani chance gnang. Indakeming, da·ode an·ching joljol question-ni answer-ko niangainajok. Indakeming question-an ong·achim Robert Fico-ra badia country-ni Prime Minister ine nangode option B, Slovakia is the right answer. Indakeming ripengrang, da·alni video-de ian bonaijok, na·songni soenggipa sakantikon bilongen miteljok.